Ganda ng pwesto ni Pumpkin ay. Ito ka dali. Shh. Pumpkin. Pumpkin. Yung mata oh. Pumpkin. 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 Hoy, ang mata na yan. Ang cute-cute na mata na yan, ha? Nilaw na dilaw, ah. Pumpkin. Pa-cute pa, oh. Pa-cute pa, oh. Oh, oh. Cute ng baby ko, ah. Pumpkin. Cute, cute, cute. Wih. Dito ka dali. Saan kayo tatlo? Hi, Brownie. Painat-inat pa si Brownie, oh. Apir, Brownie. Apir. Apir. Dali na. Tamad. Brownie, apir.